Komisaun B Parlamentu Nasionál sei iha prosesu diskusaun esbosu lei ba grupu arte marsiais no arte rituais. Membru Komisaun B ne'ebé trata asuntu negósiu estranjeiru, defeza no seguransa iha Parlamentu Nasionál, Deputadu Natalino dos Santos, ba jornalista sira kinta-feira loron 11 fulan Abríl tinan ne'e hateten, Komisaun B daudaun ne'e haree ona draft kona-ba esbosu lei ba arte marsiál no arte rituál sira. Tanba ne'e komisaun sei halo ajustamentu ba lei arte marsiais no atuasaun sira, inklui órgaun reguladora KRAM ninian. Inisiativa ida, inisiativa komisaun nian, liuliu haree ba konjuntura polítika, sosiál ne'ebé iha, ita-boot sira haree katak situasaun ne'ebé ladún hakmatek, liuliu iha fulan Setembru mai, i sempre iha halo populasaun balu pániku, iha hakfodak, iha konfrontasaun iha fatin-fatin, ema dehan katak konfrontasaun arte marsiais, maibé indivíduu-indivíduu arte marsiais balu ke halo konfrontasaun i koletivamente, ke halo sidadaun sira la hakmatek, entaun sai preokupasaun ba ita-nian oinsá atu fó responde ba situasaun ne'e. Entaun, deputadu Komisaun B hanoin katak presiza fó solusaun, liuliu ami-nia haree katak presiza duni halo ona ajustamentu ba lei arte marsiais ne'e, depois de nune'e iha ninia atuasaun sira-ne'e bele di'ak. Tanba ida-ne'e mak ami diskute tiha ona oinsá atu haree kona-ba lei ne'e, no mós haree órgaun reguladora hanesan KRAM nia kompeténsia saida, para depois atu bele halo fiskalizasaun no akompañamentu ba prosesu. Entaun ami halo draft diskusaun para atu bele halo mós alterasaun ba lei ne'e. Maibé hela tahap diskusaun komisaun nian, seidauk konklui, seidauk konklui, maibé depois de ami hetan konklui tiha, ami sei halo mós konsertasaun ho governu, para depois bele avansa hanesan lei ba alterasaun ba lei ne'e. Aleinde ne'e, Komisaun B mós sei ajusta lei ne'e, liuliu muda nia konteúdu KRAM ba Komisaun Prevensaun Kombate Violénsia. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.